Croeso i'r adran ieithoedd modern. Mae ieithoedd modern yn cael ei dysgu yn Aberystwyth ers 1874 ac rydym yn dal i gynnig cyfleoedd dysgu cyffroes. Eich prifysgol chi yw hi, hawliwch y mwyaf ohoni. Mae'r adran ar gampws deiniadol Penglais, gyda'i olygfeydd godidog dros y môr. Mae digonedd o gyfleusterau ar y campws o fewn cyrraedd hawdd i'r adran, a'r pwysicaf o'r rhain yw prif lyfrgell y brifysgol. Adeilad undeb y myfyrwyr, canolfan y celfyddydau sy'n uchel i brif. Y llyfrgell genedlaethol, sydd ddim ond 10 munud ar droed o'r adran. Fyddi di ddim dan anfantais os na chys di gyfle i ddysgu iaith yn yr ysgol. Cei ddechrau dysgu yma. Cei bob cyfle a chymorth i gyrraedd safon uchel erbyn ti radio. Ein cynllun anrhydedd sengl ieithoedd modern yw yn ar graddau mwyaf poblogaidd, lle cei di astudio 3 iaith at safon gradd, 2 ohonynt o lefel dechreuwr. Mae llawer o'r dysgu'n digwydd mewn grwpiau bach, ac felly cei ddigonedd o sylw ac adborth unigol, sy'n hanfodol mwyn dysgu iaith yn llwyddiannus. Rydym yn rhoi pwyslais cryf yma ar sicrhau dy fod yn meistroli'r iaith lafar ac ysgrifenedig at safon uchel, ac mwyn gwneud hynny, rydym yn cynnig nifer gymharol uchel o ddosbarthiadau iaith bob wythnos. Dyma sy'n gwneud Aber y lle delfrydol i ti ddysgu ieithoedd. Roedd y ffaith ddim i dreulio blwyddyn dramor bendant o fantais i mi wrth fynd ati i chwilio am swydd. Mae gan yr adran bartneriaethau a gwahanol brifysgolion yn Ewrop, lle cei di gyfle i fynd i astudio neu ddewis fynd i weithio. Roedd yn llwyddiannus wrth geisio am swyddi, gan fod cyflogwyr yn gwerthfawrogi'r sgiliau a'r profiadau hyblyg ges i yn Aber. Nawr yn barod i fannu'r gorau yn fy ngyrfa, a chreu fy nyfodol fy hun ar lwyfan y byd.